Mulak hita sian bagas joro ni Tuhanta, naung manjalo pasupasu pardongansaripeon anakta dohot parumenta. I ma marhite naposona i, i ma amanta Malim. Laos dison do hita laho pasahathon adat na gok dohot manjalo adat na gok sian hulahulanta marga Simanungkalit dohot sian angka amanta raja nang inanta soripada na hombar di angka ulaonta. Alani i ma asa tabuat jo tua ni pestanta di tingki on. Na malo nami, asa marbona na uli, marbona na denggan, mulamulahon damang ma jo asa denggan sitortoran nami. Mauliate, nunga dipatupa damang di hami gondang mulamula. Anggiat ma tutu pinungka ni ulaonta on marmula gabe, marmula horas di angka na denggan dohot na uli. Udut tusi ma amang. Asa marsomba hami tu Amanta Debata, tu amanta raja nang inanta soripada na liat na lolo, di angka raja ni huta dohot raja ni natuatua. Baen damang di hami gumbang somba i, asa husomba hami Amanta Debata marhite manomba angka natuatua, inanta soripada nang amanta raja. Baen amang gondang somba i. Mangaliat hita annon mangkadingding. Ia. Mauliate ma amang. Nunga huparsangapi hami Amanta Debata marhite na manomba angka amanta raja nang inanta soripada, suang songon i angka natuatua. Asa liat panggabean, liat nang parhorasan. Na malo nami, asa mangaliat hami di pogu ni alaman na marampang na marjual on. Baen di hami gondang liatliat i, asa mangaliat hami saluhutna sisada hasuhuton rap dohot boru, bere, ibebere nami di pogu ni alaman na marampang na marjual on. Baen amang. Disi ma nangkaning. Laho marsaor nama hita. Jadi, mauliate ma, nunga mangaliat hita saluhutna, ala sada suhuton do hita, sapartortoran ma hita rap dohot borunta. Sonari pe, asa marsaor hita na marhahamaranggi, na marhulahula boru. Asa marsisiukan na patuk marsisiukan, marsipoholan na patuk marsipoholan. I do tandana hita na sajabu, na marhahamaranggi, na mardongan tubu, na maranggi doli. Suang songon i nang dohot boru, bere, beberenta, ala rap sada suhut do hita di ulaonta apala di tingki on. Alani i ma, asa marsisiukan hami na malo nami. Rap dohot bona hasuhuton, suang songon i na marhahamaranggi, na mardongan tubu, na marhulahula, na marboru. Asa baen damang di hami gondang parsaoran i, asa marsaor hami, jala marsisiukan na patuk marsisiukan, marsipoholan na patuk marsipoholan. Baen nama. Mauliate. Nunga ro be hami na marhahamaranggi mandapothon bona suhut. I ma na marsisiukan na patuk marsisiukan, marsipoholan na patuk marsipoholan. Alani i ma na malo nami. Ala ro ma hahaanggi, tama ma antong baloson ni bona suhut di na laho marsipoholan dohot marsisiukan tu angka hahaanggi, dongan tubu dohot na marboru, asa baen damang gondang parsaoran i, asa ro hami bona suhut maniuk na patuk sisiukon nami, mamohol na patuk sipoholon nami, di hami suhut na marhahamaranggi, na martinodohon, suang songon i rap dohot angka boru nami. Baen amang, asa ro hami. ma di hita suhut na marhahamaranggi, nunga berate, nunga marsibalosan angka na uli na denggan, marsipoholan. Boha di hamu angka inang? Dos ma roha di boru nami. Jadi mauliate ma di angka parsaoran i. Alai didok na tua-tua, molo tamba inna bilang-bilang, songon i do na las ni roha. Ndang sude dope ra hita mangaruma tondi anak dohot parumaenta. Singkat ni angka ruma tondi, tama do ra molo di pogu ni alaman on pasahatonta tu anak dohot parumaenta ate. Boha angka inang, ndang na uli ma i, angkup ni boras pir ma i dang i. Asa diboto nasida, songon on do hape molo nung marrumah tangga. Kan i do. Mauliate, alai molo tu boru nami annon, angka hela, bere, ibebere, sude hamu, hulean hami pe annon tingki tu hamu. Hami hula-hulamuna ma jo pasahathon angka singkat ni podam on tu angka paramanmuna on dohot tu inang naposomuna on, sian hami angka bapana, angka natua-tuana sude ate, angka bapa dang i. Songon i ma. Inna roha, antar tu jolo ma ra anak dohot parumaen di tonga-tonga on hamu. Iya. Nah, jadi parjolo ma annon sian abang annon do pasahathon angka meme na uli ma on tu anakkonta dohot tu parumaenta asa diboto nasida. Tu joloan ni ari on songon on do hape molo nung pajongjonghon rumah tangga. Jadi na malo nami. Gabe ma, gabe. Angkup ni na uli tamba ni na denggan. Singkat ni boras pir ma on laho mangaruma tondi anak dohot parumaen nami, ala nung hot ripe nasida sadari on, las roha nami. Asa baen damang di hami gondang sampur marmeme i, asa hupamemehon hami angka poda dohot hata na uli tu anakkon dohot tu parumaen nami on. Baen amang, hot baen. Mauliate ma di hita, tarlumobi ma di hita hasuhuton Nainggolan dohot Siregar, suang songon i nang di angka inanami na pasahathon angka na uli, singkat ni poda ma i tu ianakkonta on, anggiat ma ditangon nasida. Jala singkat ni na pinasahatmuna i dipatupa Debata ma umbalga sian i, jaloonmuna tu joloan on marhite ganup angka ulaonta be. Songon i ma di hamu angka borunami, angka amangboru, bere, ibebere. Inna rohanami, laos dison ma siuke hamu hami angka hulahulamuna. Ala dison do boi pungu. Alai dok leanonnami do tingki tu hamu. Molo tung pe holan tu pengantin on dipasahat hamu, alai anggo siuk-siuk ingkon pasahatonmu do tu hami sude hulahulamuna. Songon i ma pasahat hami tu hamu gellengnami. Mauliate ma di Tuhanta nang di hamu hulahula nami na mangalehon kesempatan tu hami di bagasan tingki on hami gellengmuna. Ba sidohonon nami ma di punguanta on, lae, saluhut hamu angka hulahula nami, molo tung holan parrohaon nami di bagasan tingki on holan na maniuk sambing ma hami, ba marboha baenon, las ma rohamuna angka lae. Ba songon tangiang nami tu Tuhanta, anggiat ma pengantin naung manjalo pasupasu di bagasan sadari on marhite malim ni hurianta, anggiat ma keluarga sitiruon ma nasida tu joloan ni ari on, sai dipasupasu Tuhan ma keluarga nasida, anggiat ma manang di dia pe kedua mempelai, tongtong ma didongani Tuhanta, jala dilehon ma hasadaon ni roha di nasida. Songon i ma songon hata sian hami angka gellengmuna, mauliate ma. Ba parmusik nami, ba ro hami mandapothon hulahula nami, baen hamu ma na hombar tusi. Hasuhuton. Jadi mauliate ma. Boha. Alana sahali marhasahatan sahali sitiotio do hita. Hita na sada partortoran. Mauliate ma di hamuna, di angka laenami, ibotonami, bere, ibebere, saluhutna ma hamuna angka pargellengonnami. Dibaen hamu do las rohanami, tarlumobi ma di tingki on, di angka paramamon dohot inang naposom on, na mamungka rumah tangga na imbaru, tamba bilangbilang di hita. Dohot do hamuna paiakhon hami angka hulahulamuna. Anggiat ma tong singkat ni na pinasahatmuna i dipatupa Debata di hamu angka na uli dohot na denggan di ganup ulaonmuna. Sai dapotan angka na pistar, angka anak dohot boru na pantas marroha ma di angka pinomparmuna saluhutna. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna saluhutna. Singkat ni naung pinasahatmuna angka silas ni roha tu hami hulahulamuna. Dos ma rohanta ate, hasahatan sitiotio i nama? Ate. Oke. Na malo nami. Asa sahat na uli, jumpang na denggan. Didok na tuatua, tinahu ma uli na tio, binahen tu panuhatan. Patupa damang ma di hami sitiotio, laos ampehon ma tu hasahatan. Horas! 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 Mangarade ma hita laho manjalo dohot manomunomu haroro ni hulahulanta. Hita suhut na marhahamaranggi saluhutna, hita sada hasuhuton. Suang songon i nang inanta soripada, asa rap manomunomu hita annon manjalo di haroro ni angka hulahulanta saluhutna. Boru nami, asa mangarade hamu laho manomunomu hulahulanta. Songon i ma joujou nami tu hamuna hulahula nami Raja Simanungkalit dohot rombongan. Asa mangarade ma hamu raja nami, asa hujou hami hamu ro tu pogu ni alaman nami. Suang songon i ma nang dohot hulahula nami Raja i Sinaga, sijalo tintin marangkup. Laos mangihut do annon raja nami panjouon nami sian hami gellengmuna marga Nainggolan, asa mangarade hian raja i dohot di hulahula nami saluhutna. Hita na mardongan tubu, tarlumobi ma Simanungkalit dohot hulahula nami sude, rombongan nami muse dohot dongan tubu nami na hudapot hami dison, boru bere. Ala nunga ro goragora ni pamoruonta, asa renta hita ro tuson. Na tuatua na huboan hami sian Kutacane, asa ro hamu amang tuson. Hita suhut Nainggolan, dison ma hita. Dison ma hita, dison. Ayo, boru, manomunomu, boru. Oma. ma uju hami hulahula nami Raja i Sinaga. Asa ros mangihut ma raja i. Hamu do na parorot hami angka gellengku dohot tulang. Asa ro ma raja nami tu banua ni alaman nami. Horas ma tulang, horas. Horas ma di raja i. Las mangihut ma hamu raja nami, angka hulahula nami saluhutna. Atik boha na hurang manjou hami. Raja nami. Mauliate, songon i ma tulang. Jadi boha hita? Songon i nama. Ndang gabe manarita borunta annon molo ro tu huta? Adong do hupatupa hami tulang, pos ma rohamu. Olo. Jadi songon on. Oke. Didok borumuna do. Olo. Sugari na margondang sabangunan hita nian amang simatua, jolo marsulang bao do asa patortoron hulahula inna. Siboto adat do borumuna on. Jadi ndang patortoron nami dison hulahula. Alai didokkon. Ala on nama nga huajar-ajari endengku sampe sakaset, ingkon sampe habis do na niula ni bapa i dohot oma i sian an, ingkon disumbang do au. Alana ria ndang boi marende. Ihata halak nama molo marende au. Olo di punguan ina nama dohot amanta on di punguan ama marende inna. Jadi pos roham tulang. Huhodor ni rohami. Onggo pe. Na malo nami. Asa tinahu molo na tio, di ma tu panuhatan. Patupa damang di hami sitio-tio, las padomu tu hasahatan.